Twine omunene kandi Jose Chameleone Mbarara tour UBG. Brian Beats. Yesaya Uganda, Yesaya Uganda, Yesaya Uganda, Comedy Muswaga net promoter of course the number one promoter in Western Uganda. So hati eshaaha egi turiyo nitworeka ebishushani ninga shi moments ezabaireho obu Kamili aba ari omu Western Uganda kandi obu akora ekyeshongoro ekyo. Ekyeshongoro ekyo nikikwatayo munonga munonga eki barikweta Otandeka the Runyankore version. So Kamili akaba aizire last year probably kandi akaba aizire kuronkinga ekibiina kye ekya Super Stars. Association kandi ku yaizire aha Western yaija nangwa akaba aine Weasel aineho ondiijo Washington. So ekyeshongoro baija basharamu yagisharamu kugira ngu agire oku yapulifitinga talents kandi yaagira abu yaakwata aha mukono. Ekyeshongoro nangwa amashanyarazi eryo izooba gakasiiba gari kubi gakwekyangakyaga but probably akaba ariire omwe omuri Mbarara kandi ekyeshongoro baakirikodinga kyahwa. Na producer JK Alpha egyo ni studio y'amaani by then ekefurukireho kakye nkaho haihi na vision. So ekyeshongoro kibaire kyamara omwaka kandi ekyeshongoro kyo nikikora gye munonga munonga munonga. So nobaasa kureeba moments, moments, moments ezibaire ziriho kandi ogu ni Muswaga niwe promoter of course tutakagiire hare promoter DM Swaga of course the number one promoter kandi aha omu western Uganda. Supporting omweshongozi wangye Jack Bwemi Mugabe ogwe n'omweshongozi w'amaani munonga munonga wa gospel kandi recently twaba turi Kampala yayeshongora gye munonga. Wamubukinga aha mikoro yaawe ninga nkahi of course torikwija kweyijusya. So Kamiiri yaagira ati kanyambeho talent kandi omuri abo one brother akanuuru kamukwata kandi ekyeshongoro bakikora. Ijuka one brother n'omweshongozi w'amaani kandi Kamiiri we omu ngamba ye naagira ngu akareeba omutima ogu one brother yaabaire aine gw'okuyamba abaana just yaagira ati reka ogu omwana muhe collabo abaase kuba naakora aha kasente kandi ekintu kibaase kutambura gye abaase kwongyera kuyamba abaana. Kandi babaase kuzaara Mwebare abeshongozi abaine omutima nk'ogwe kandi abarikugyezaho ngu ba upliftinge abandi nabo bakure. Nangwa abamwe tibakubasiima but for us we appreciate. Noshanga omweshongozi naagira ati aah but Kami thank you for balancing regions kandi ningira ngu niyo way to go. Noshanga n'owa western wenka nk'omweshongozi atakubaasa kukikora ekyo but iwe waaba noobaasa kurugayo okagira oti let me uplift the talent then nooba ori sebo. Otherwise mu subscribinge Nkore Media let's make this video reach. At least ereebwe abantu emitwaro 20 tumanye ngu abanyankore nimukunda ekintu. Ahabw'okuba ebishushani naabibaheereza aha studio session ngigyo Kamili oku yaakikozire nayo erwaho, ekintu kibaase kutambura gye munonga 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 munonga. One blood nitukwendeza emigisha yonka kandi nitushaba ngu egi hit ebe ekwateyo. Thank you Jose, Dokita Jose Chameleone for the big hit, for the big tune. Wayita mu nkuba ffe twariho n'okukora akayimba n'omwana. Ngu ovuze emotoka yo Weasel ngu avuze eye wariho ne Khalifa Aganaga bani bani producer producer Washington, producer Nash Wonder boona bariho okitegeera kati akayimba katabu kyoba oraba katabu nyo karimu obwongo so big ups big ups subscribe on Nkore Media n'ekirara Kamiiri twetagayo interview omanye wari wakugituha naye Due to the circumstances za electricity cut out biki. Nekigaana naye worabira ffe weturi tusobola nokugya e Kampala we can make it together people. Jah bless. Twine omunene kandi Jose Chameleone Mbarara tour UBG Enjura rain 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 tuza omu studio. Ntuma byoyagala byonna ngamba mbikole lunaku lwakabaga kakale kikola ojje tukakole tuma byoyagala byonna mbikole lunaku lwakabaga tuma byoyagala mbembe byonna mbikole akabaga kaffe tukakole. Right? Tuma byoyagala byonna mbikole kabaga kaffe be tukakole. Pick me again. Yeah, man. Don't delete that. That's good. Okay, kale. Ntuma byoyagala byonna mbikole lunaku lwa kabaga tukakole twetale batuwalane nga tweyagala babiri fekka bwe tuti. Yeah, man. Bamaze. Yeah, man. Abo bamazeeyo. Uncle V8 aliwa. Uncle V8 alina okujja mu studio. Uncle V8. Dada agenda kuba gundi nabali bakye. Tuma byoyagala byonna mbikole lunaku lwa kabaga tukakole twetale batuwalane nga tweyagala babiri fekka bwe tuti. Kenya kujja wali. 911 call emergency. Don't know me, baby, we are not Social studies, biology, the science. Hey, social studies, call emergency. Ah, cool. Yeah. We somebody's already? Come on. We're not ready. Social studies, biology, the science. Introduction kozi bagala. Sky, mufuna okucharginga guy. Eh? Bola bola play let me so play on. We somebody saw jawenge mu chamber. Chamber. Ese ngira kwambira masho kasha aharonde. Wana idea Jose. What she has it uyazi kukaza wanafuata. Yes, zero gambe. Nipenda na mimi silale, silale. Omukwano mungi na mimi silale, silale. Unanipenda na mimi silale, silale. Omukwano mungi na mimi silale, silale. Yeah, man, yeah, man. Blessings be to God. Halo? Wange. Eh, nitesha niwe. Eh. Eh. Kare kare bondekire mubondekireho kake. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyina amani, noza kwikiriza ngo nyina amani. Nyina amani, noza kukakasa ngo nyina amani.